appalang puasaku, Puang?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Degaga mulolongeng sangadinna leppa kosongngi." Pamagai, wettummu mappuasa tuli kandangngi. Tega naseng panritata, ada berapa golongan, Pak, Bu? Yang pertama, engka to mappuasa, essa puasana, essa puasana. Naiyakia degaga appalanna. Tegenro naseng panritata, iyanaritu tau engkae madorakaingngi ri lakkainna nennia buranena. Atau dibalini, burane madoraka ri benena. Nah, siap-siap perempuan. Iya. Pasti nakennaki si. Nemme suro mollika. Olo kosoni koro mollika si. Engka tau siladde'ni mappuasa, tapi nasaba engkana madosa ri padanna ripancaji, terutama ri lise bolana, anak-anak madosa ri ambo'na, ambo' madosa ri ana'na, meskipun dalam rumus degaga dosana tomatoa ko ana'e. Degaga haddese'na, Pak, Bu, ambo' indo' madosa ko ana'na, degaga. Yang ada itu dosa anak kepada orang tua. Tapi iyatu dosana tomatoa ko ana'na, narekko de napakessingi jampanginna, madosai ko Puang Allah Ta'ala. Tania ko ana'na madosa. Begitupun juga dengan istri dan suami. Degaga lakkai madosa ko benena. Degaga. Makkeda iya pacalla-calla lakkai, Ustaz. Dena madosa ko idi. Tega paling monro madosa? Okkoi Puang Allah Ta'ala. Ko Puang Allah Ta'ala. Tapi istri memiliki dosa kepada suaminya. Ya perlu pada dipahami. Surga anak di bawah telapak kaki ibu. Surga ibu di bawah telapak kaki suami. Surga suami di bawah telapak kaki orang tua dan mertua. Engka maneng tu. Mawatangki belle-bellei beneta, Pak. Oh, essa puasata, tapi degaga appalanna. Iya. Mawatangki belle-belle lakkaita, Bu, ko ramalangi, essa puasata, tapi degaga appalanna. Idi anak-anak yang sudah balig, yang sudah wajib puasa, essa puasata, Ndi. Tapi okko yakalasiangi tomatoatta, nasuroki melli bo yang melliangi kuota untuk dipake ma Free Fire, madosaki. Essa puasata, tapi tidak ada pahalanya. Ina parellu. Idi makkunraie, matterima gajinna lakkaitta, langsung ta macicil gamis, tapi 700.000 siuleng. Cappu gajinna. Makanya, bulan suci Ramadan itu selain bulan ampunan, juga bulan penuh berkah. Makanya bulan ampunan, Pak, Bu, ipakkegunai mello addampeng ri padatta ripancaji. Saya itu, Bu, pole rahasiaku, apa ditoga maccewe ikkoku ya, iya. Saya itu setiap kali pindah tempat dan perlu ke tempat yang lain untuk ceramah, engkaka mello dampeng okko indo anakku yolo. Saya minta maaf dulu, kemudian kepada mertua, apa alena macawe, nappani utelpongi tomatoakku, napaleng tosi mabela. Setia. Pappada ihe uleng ramalangnge, karena selama saya keliling ceramah, kurang lebih 15 tahun lamanya saya ceramah, nappaku majjadwal makkuhe. Jadi selama lette Bokasi ka, melo dampa kasi, melo dampa kasi. Maka itu na bosan, de na bosan. Kenapa kita harus malu meminta maaf kepada sesama? Mega to masiri melo dampa ko lakkainna, nasiriki ni tanata. Aja na masiri, Pak, Bu. Atau ini burane masiriki. Maka de masiriki melo dampa ko beneta, nasangamani matu ikala. Ini bukan ajang pertandingan. Okkoni naseng Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi marepe roko, iyatona tu iputtama ranna suruga. Cek. Satu. Pare-are. Cek. Nigi-nigi pamegai rokokna ri padanna ripancaji, bukan ruku untuk menyembah, bukan. Tania roko massompa, roko mappakalebbi ri padanna ripancaji, aga naseng agamata, tanra-tanra ri suruga itu. Satu. Cek. Terus tase jauh mai ini. Makanya itu Pak Bu pura matu mattarawe, lesu melo dampeng. Lesu melo dampeng matu. Jokka Bukkani pokokna ko parellu messu mata, tapakarra memanni rupata ko yolo lakkai tai, di burane pakarra ko mata tai. Ya, dampeng kamana magai. Itu gajiku 10 juta sitongenna, itu gajiku 7 juta sitongenna, upadaki tennia tu 7 juta mana. Siaga pale 10 juta. Manengka pale pitu itu mustor, wih, engka janda ko, janda tanggantung oleh 3 juta. Elo dampeng memang ni. Idi makkunrai engka dosata, elo dampengki ramalangnge. Madampeng dosata tauwe Puang Allah Ta'ala. Bapakna melo dampeng tokka ya bapakna magai. Kasi nasalama usumbungekki tu. Aga memang usumbungekka, adampengekka yolo. Ih, wadampengekki ndi. Sitongenna yetu, gajitta itu 7 juta. Magi na masigga cappu, tania makkeda wong liang kasi anre berre tania. Ti macicil gamis ka. De ko pada-padakki. Ipakasi, ipakasi. Apa kalinga tu tau makkedai, masa iya melo-melo addampeng na iya topa macua. Masa iya melo-melo addampeng na iya topa kepangka. Masa iya melo addampeng na iya topa cocok. Tenna iya tu nabilang agamata, Pak. Nigi-nigi mariolo mappalorong lima, iya tono tu irekeng to malebbi ri Puangnge. Dan ini paling susah. Mabiasa idi, narekko yaseng tattongeng, mattajani to jokka rokokiki. Nabitta de nengka nakoro. Iyatu Nabitta, narekko engkani masalah, aga naseng Nabitta wettunna detik-detik haji terakhir. Maka Nabitta, akka limammu yang engkae pura ugau bawang, baik sengaja maupun tidak sengaja. Sekarang saya ingin dikisas, naseng Nabitta. Meloka iwale. Coba Nabitta ini. Seorang nabi, orang yang mulia dan dimuliakan oleh Allah, makkeda pengumuman, maka niga pura ukenna, imma iwattungkai yarega de wattungkai, makkukue akkana limatta, meloka iwale. Coba. Kira-kira ko baja sangadi Pak Desa menre makkoro maga. Oh, nakkawan lima tau bonyo Pak Desa. Contoh, narekki Nabitta makkeda, agi-agi yang penting narekko idi salah, lorong limatta. Narekko deceng pale ilellu, namo idi cocok, palorong limatta. Palorong limatta. Ala masia-sia tu, Pak Bu, narekko engkaki mappuasa di, iperrani anrewe, sisenna matu wakko akhirat de gappalatta. Yang kedua, mappuasa ko ramalangnge naiyakia essa puasana, de'gaga pahalana, appalanna. Tegero tau masekke. Tau masekke, kikkiri gellang paku jambatan, makkara pinaruttung, bonyo pinabberangngi, lamu-lamusa pinabbagengngi. Tau sekke'e. Ye ko mappabuka nasappa ero pekko carana weddingngi, jaji pabbukana, jaji to rekenna. Padahal de'na pahangi makkeda itu ko narekko mappanreki to mappuasa, tungke-tungke lice-lice. Iseng lice-lice, Bu, apa desa bahasata ko yaseng lice-lice? Lice-lice itu setiap benih, setiap biji. Ye. Setiap biji nasi yang kita makan, tungke lice-lice nanre-nanre to mappuasai, engka manengngi ko tu tampu deceng, tampu appalang. Tabayangkanni narekko to mappuasa, buka puasa jokka kue, mala nanre pada tanrena bulu latimojo, siaga mettoni lice-lice nanre ro. Uku mabbulu, natambai si matu bale, lessi rekenna ero. Mala si wai, letto rekenna. Makanya sitongenna pina mega to manreni anre-kanre appabukatta, pina makessing itu, pina mabbarakkai. Mabbarakka lo umurutta, mabbarakka ri waramparatta, mabbarakka ri lise bolata. Iya tu gunana tu. De'na suro bawaki agamata mappenre appabukang, de'na suro bawaki. Makanya itu ajaki engka taro rekeng ri watakkaleta makkedae, narekko wabberangngi je waramparakku cappuka ye. Makkeda pantungnge kebab. Aga ro pantun, oh, lupai. Kebab lumpur campur santan. Yang berumur temannya setan. Kebab sekke, penjual sekke. Yang dapat itu hanyalah aga, kekke. Yasengnge kekke, cedde bawang naruntu. Aja cina ke masekke. Makkeda agamata, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Namoni simpere kama-kama sekecil atom deceng pura ipapole, musti nawaleki Puang Allah Ta'ala. Jadi, de'tu nagaga tau mabessa cappu waramparanna, de'gaga. De'gaga tau masahoro massidekka ceppi paggangkanna. De'gaga, Pak. Iye. Iye mega mua makkukkue rewe mapeddi, iyanaritu mabessa ri tujunna boto'e. Iye. Narekko malessi mabboto, masigga cappu iyetu. Masigga cappu. Narekko passidekka, de'pa gaga. De'pa gaga to peddi massidekka. Buktinna Utsman bin Affan, rajana passidekkae, lettu makkukkue waramparanna engka mupi nita mata. Engka hotele'na, engka masigi'na, engka kebun kurmana, engka asenna bujunna, lettu makkukkue. Dan sampai saat ini, appalanna engka mupi naduppa Utsman ri kuburu'na. Coba. Iya. Penghasilan terbesar di hotel itu adalah Hotel Usman. Iyaro wassele'na Hotel Usman okko Mekah, naputtamasi matu untuk pembangunan Masjidil Haram. Kessingenna. Iyapo inengkeni peminta sumbangan ko bolata, lariki makkacuru yawana ranjangnge. Nappa ipadang anatta, "Nak, ko menre matu aro pattiwi celengangnge, ko menre ko bola padangi wa." Makkeda messu yang bokku, de gagai. Ji, anak-anak matturu ri tomatoanna, tunruni. Menre tongeng patti celengangngi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tabe, Nak, tegi ambota?" Ih, naseng messui. Oh, messui. Ticceleng ulunna patti celengang makkui. Itapo aja nambona ri cappa'na ranjangnge. Makkeda patti celengangnge padangngi ambotana, makkeda ko messui, aja nalo pettiwi ajena. To sekke, iya. Aja ki nengka masekke. Waramparatta gangka pegami, gangkami ku yasenna kuburu'e. Makkita matatta, siagani tau walippong. Ulle sisi lasanna. Sama aku nasuro ngomong. Si. Siagani tau walippong mate, Pak. Tamancaji aggurung. Satu, satu. Ya, kasisi. Onro bani kan jadi baik, Pak. Siagani tau mate ko walippong, Pak, Bu, ipancaji aggurung. Iya, itu passabarang, nampi nolli gurutta, narekko engka tau mate, turun ki mitai. Ipakkita matatta, makkeda, "Oh, iyanu mate, de' natiwi waramparanna. Oh, iyanu mate, monro bawang waramparanna, monro otona." Pak, Bu, tungke-tungke tau engka maneng tu proyekta okko ahera. Ye, engka maneng. Siap maneng tu katta majjama ko ahera. Mattajeng mani bawa bahan bangunan. Ye, mattajeng mani bawa semmeng, kessi, besi, batu pondasi. Tapi namoni tu lengkap pasukanna pattuka, narekko de'ga bahanna, alo najama. Alo najama. Tega pangelli bessie, aro pangelli bessi tettoro yaseng pintue. Iputtamai koro pangelli bessi ro. 50 sebbu, engka tu pangelli bessina, bolata ko ahera, lima loro bessi. Iyako 500 rupiah tapattama, aga ro pangelli colo ajunna tukangnge. Pina mega iputtama, idi moto duppai. Makkeda nala panitia, pakkita matatta mi nala panitia, tapi appalanna engkai mattajeng okko ahera. Tepu bola batutta, Mateki matu, nappai nolliki malaika Ridwan. Ye. Ya fulan, aro bolamu he, mattingka 13 he. Siddi tingka 40 kamara, siddi kamara 40 bidadari lise'na. Maka kira-kira, Pak? Tulle mua. Sitingka bawang suruga 40 kamara lise'na. Engka makkeda 40 sebbu, aja na sebbuna yala, patappulona na yolo. Siddi kamara 40 bidadari lise'na. Untu niga, untu idi maneng matu, Pak. Calaleta miro. Itambai beneta ko lise suruga berarti 41. Napi siddi kamara ero? Aja na tarekeng-rekeng, Bapak, punca bango tak. Ko makkunrai, Ustaz, aga tosi nalolongeng? Yakko makessingngi makkunraie, bijadara naruntu. Pada matotu pasawa engka pramugarinna, engka pramugarana. Narekko makkunrai madeceng, nattama ranaka lakkainna pale, berarti burane palise suruga tu nalolongeng, bidadara asenna. Iya. Luar biasa. Kemudian yang ketiga, to engkai mappuasa na degaga appalanna, iyanaritu to malessie mallotteng na mallaga. Ah, iye bahaya tu. Mappuasai lancar puasana, lancar to gosipna. Maccobe-cobe limanna makkebu pappabuka, maccobe-cobe tu timunna. Yaseng mapesse ladangnge maule, mapessepi timunna mabbicara. Misseng musta siniga si mulle ro engka menna wenni. Nakenna bawaki si. Niga si mulle ustaz e kasina, lampena caramana, tette 10 ya tarawe matu. Mappuasai, bebbe mato elona nasaba engkana cerita jai padahal ripancaji. Jadi paddare'i mabiasa lettu ko cerita. Umisseng mayanu, kilo-kilo makkue, makkue, makkue. Makkeda gurutta, to makkuangnge tau sapuri pale asenna. Magi pa namega makkaja okko galutta. Iyatu olokolo okko galungnge bangsana itu balawoe, ye, tikus e, pina iyunoi tu pina megai. Rumusna patanie, dena rumusna paccaramai. Iya tosi tu balawoe narekko caki pakkajai okko galutta, caki mita makkasoa ri galutta, reppesiwi iya mebbui balawoe. Ye, magai ro sapie narekko engka manre ko galutta, kira-kira pa narekko idi jokka rimpai, medde tu, medde. Tapi ko medde ki lesu pemeng. Tapi tacoba gare molli punana sapi. Maka doi anu, aro sapi mu manre ko galukku. Narenre sapinna naputtama ko kandanna selesai aman galutta. Tapi aku iracung kami balo, racung balo mate ku tellu mompoi 10 sebbu. Mana nasaba engka punnana balawoe, kere-kere mitaki, makkeda caramu. Pekko caramu melo yanu. Asisompumu pada mo ripancaji masala-sala memanni, lebih sala-salanna sibawa iya. Hablum minan nas wa hablum minallah. Melo kipakessing akkalinotta duae, hablum minan nas wa hablum minallah. Idi pabbulu pabbalue, narekko meloki mega pangellitta, pakessingi asisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, pakessingi asisompungetta padatta ripancaji. Aja tukka balu-balutta narekko de napura sempajang. Iye, seddi pasengi. Idi pabbalu ko pasae, aja tukka balutta narekko de napura ipegau sempajang subuh. Aja tassempajang subuh. Iya. Massempajang subuh te yaseng ustaz, nukka yolo barana nappa massempajang. Pura nukka barana tette 7. Nappa massempajang subuh. Sempajang subuh mani tu. Tacoba ni parattei. Aja tukka baratta, balu-balutta, tokota, narekko de napura ipakede sempajangnge. Pak, yang pernah ke Tanah Suci itu, narekko tama bangnge, ana padaki pabellue. Tabe, tabe, mabbahasa Ara, tidak bahasa Ogi. Contoh mi, tabe, tabe, bangi tauwe. Masuruki medde. Yo. Mattutu. Na de yangkalinga makkeda pabbalu rogi ko Mekka. Degaga. Beda ko Indonesia. Itu ko Limpong, ko Indonesia. Iko Indonesia kami ni tema balu mopi. Nageso mopi mabbalu naso takkalana ka pangelli ustaz. Tapi ita pakkalinonna de pura sogi mani nasaba iyaro barakkae mapurani monro barakkae, Pak. Ipakessingi hablum minan nas wa hablum minallah, aja tamasekke ri padatta ripancaji, aja to tamasekke ri Puang Allah Ta'ala. Ajancina Puang Allah Ta'ala, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbah," nasaba Puang Allah Ta'ala. Engka mopa lanjutanna, "Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Mi'ah, 100. Pole pitu lice-lice, pitu dalle, nasaba engkata matturu ri Puang Allah Ta'ala. De to masekke padatta ripancaji nennia Puang Allah Ta'ala, nawalaki nasaba aga? 100 lice-lice. Coba ni. Jancina Puang Allah Ta'ala. Tenna jancina Pak Ustaz ni, jancina Puang ni. Jancina pede nengka nabbelle, Pak. Oleh karena itu, ye onna tellue engkaki simata pakessingiwi parengngeranna samagai, yakketorengngi majjama bukkuki asenna. Makessingngi jama-jamanna, tapi lesangngi wassele'na, iyana riasengnge passompa kaluku lupa asenna. Jaji pakkolie, tapi de'gaga lise'e. Atau malebbina Puang Allahu Ta'ala, malampe carana. 20 menit. Tambai mopi, aja nadi. Jana.